Witajcie, witajcie w tym nowym pięknym dniu. Jest bodajże wtorek. My będziemy już wyjeżdżać z tego pola kempingowego w Alghero. Czekam jeszcze tutaj na serwis. Jesteśmy już rozliczeni i powiem Wam, doba z prądem 24 euro. Więc 24 euro na polu kempingowym w Alghero. Petarda, naprawdę petarda, bo 20 euro to się za parking płaci w tym mieście, więc na spokojnie można tu być. Powiem szczerze, ten kemping nie jest jakimś takim rewelacyjnym kempingiem, jakimś takim topowym, wręcz bym powiedział tak w cudzysłowie, pamięta czasy postkomunistyczne, archaiczne, ale szczerze, jest tu naprawdę czyściutko. Mimo wszystko, że on jest gdzieś tam taki ząb czasu go tknął, to jest tu naprawdę wszystko czyściutko, wszystko zadbane. I naprawdę nie ma, że tak powiem, wstydu i obciachu. I jeżeli będę w Alghero, na pewno przyjadę jeszcze raz na ten kemping i śmiało go mogę Wam polecić. Wiem, że on wygląda jak wygląda i nie wzbudza, że tak powiem, rewelacji. Słuchajcie, ale to jest tak, kemping, na którym po prostu nocujemy, bo my akurat jesteśmy mega zawsze aktywni, więc tylko na nim nocujemy. Dobra, ja robię serwis i lecimy. Słuchajcie, opuściliśmy już kemping i teraz mamy misję. Nasza misja to zatankowanie gazu. Jesteśmy już tutaj ponad 2 tygodnie. Każdą niedzielę nam tydzień będzie strzelał. Więc gazu, że tak powiem, już mamy na oparach. Tak się składa, że tych stacji gazowych jest niedużo, naprawdę na Sardynii jest niedużo, ale w Alghero jest jedna. I teraz uwaga, ona jest czynna tylko w dni robocze i musicie też wiedzieć, że nas jest zamykana. Więc tutaj gaz można dostać faktycznie tylko do południa i liczę, że faktycznie tak będzie. Dlaczego liczę? Bo myśmy byli już tam w sobotę albo w niedzielę, odbiliśmy się od drzwi. Oczywiście cała była zamknięta, a ja jeszcze tam zostawiłem zakrętkę od gazu, więc niestety teraz jeździmy na przylepcu i mam taką cichą nadzieję, że ta zakrętka od gazu sobie jeszcze tam leży, że nikomu się nie spodobała przez sobotę i niedzielę. Mało prawdopodobne, ale naprawdę będzie fajna niespodzianka, jak ona tam leży. Ty, ale jest wtorek. To jeszcze lepiej, bo myśmy byli w sobotę. To już mało prawdopodobne, bo poniedziałek na bank ktoś tam zaliczył. No dobra, zobaczymy. A potem już czekają nas kolejne atrakcje. I dzisiaj taki harmonogram bardziej taki znowu napięty jest. Chociaż strasznie takiego nie lubię. Słuchajcie, wyjechaliśmy na punkt panoramiczny. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda. Ponoć jest ładny, bo ogólnie to jedziemy do Groty Nettuno. Jedziemy tak, zobaczymy, czy się uda. Trochę żeśmy się na nią nie przygotowali. I jadąc tutaj do niej, jest punkt panoramiczny. Bardzo ładny. Tak wygląda widok z tego punktu panoramicznego. Troszkę wejdę tu na skałkę. Raz, dwa, trzy. Tak go pokażę. Z takiej wysokości. Tu jest ten parking, można powiedzieć. Jeszcze jest widok na tą stronę. Też ładny. Powiem, że te są ładnie wyślizgane. Faktycznie ludzie po tym chodzili chyba 1 000 000 lat, bo to jest takie śliskie. Dobra. Tutaj pani jak sprzedaje bardzo ładne ręczniki z Sardynią, a tutaj jeszcze punkt widokowy na tą stronę. Więc widokowo jest ok. Zobaczymy, czy nie będzie problemu z wjazdem do tej groty. Zaraz zobaczymy.
tutaj pan sprzedaje sery. A tam mamy wycieczkę. Dobra, okej. My z tego punktu się zbieramy. No można sobie jeszcze tam wyjść wyżej, tak jak tam sobie ludzie chodzą, ale my sobie na razie odpuścimy. W sumie rękę gdzieś tam chcę zobaczyć. Kupię ostatnio oliwę z oliwek, no i jest taka torpeda, że ją piję samą łyżką. Bez dodatków. Dobra, słuchajcie. Ogólnie my jesteśmy w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu. Teraz będziemy zdobywać to. Ale jak się dostać do tej groty? Nie mam bladego pojęcia. Zaraz się dowiemy, jak tam się dostać. Proszę, i tak wygląda na samym końcu ten parking, przy którym my będziemy próbowali złapać miejscóweczkę. Tu jeszcze sobie skręcimy. I jeszcze tu sobie skręcimy. A to jest rondo? Ja nie widzę, gdzie to jest. Słuchaj, jedźmy tak. Jak jest autobus, to jest dobrze. Jak jest autobus, to jest dobrze. No i teraz tak. Ten autobus nawet dojeżdża do Gruty. Boże, wyjechał Mercedes. My jesteśmy po prostu... Kurwa, on wyjechał po to, żeby się tu przeparkować. Aha. Ach, skubany złapał tą miejscóweczkę. Ale... Złapał w ostatniej chwili tą miejscóweczkę. Więc my tu już jesteśmy skazani na porażkę. My na pewno. No dobra. Co on robi? Facet, przecież ty rozpierdolisz tutaj tego Mercedesa. Czy jakiś On jest jakiś taki... larowaniec. Tak, jakiś taki dziwny. Jezu, ale było miejsce fajne. Miejsce było już idealne. A ci nie A ci wyjeżdżają? Nie. No, nie. Nie, jest taka godzina, że wszyscy przyjechali raczej. Tak. Dobra. Zastanowimy się z tą grotą. Pojedziemy sobie stąd. Pojedziemy sobie teraz. Bo grotę możemy tutaj łódką zrobić, więc... Patrzcie, co się tutaj dzieje. No. Mieliśmy farta, że znaleźliśmy tutaj, w tym miejscu, kawałek parkingu. Jak żeście w ogóle widzieli, to ta droga do góry jest po prostu cała obstawiona. I udało nam się, po prostu ktoś przed nami wyjeżdżał. To był nasz wielki fart. A w międzyczasie zabukowaliśmy sobie wejście, ale tak naprawdę nie mamy biletu, tylko zarezerwowaliśmy bilet, więc musimy ten bilet wykupić 40 minut przed. No, już taki mały kawałek podejścia mamy za sobą. Tutaj jest chyba punkt widokowy, albo taka, ja sobie tu tak przejdę na drugą stronę, Adrianka nie będzie krzyczała, bo ona nie widzi. Zobaczcie, jest taka skarpa. No można to nazwać taki punkcik widokowy. No dobra, to był taki fotostopik. O, tu ten stateczek płynie. Te ostateczki na dole właśnie wożą ludzi do groty z Algeros. Tam jest Algero, bardzo, bardzo daleko. Godzinę się chyba pruje. Dobra, idziemy. Dobra, słuchajcie, tam coś jest. Ale teraz nie zobaczymy tego. Są takie schody w dół. Ja zaraz się dowiem, do czego są te schody w dół i gdzie one prowadzą. Tu się jednak przesunę, bo autokar jedzie, a on tak autokar jeńców nie bierze po drodze. I tutaj mamy jakiś punkcik widokowy, jak na załączonym obrazku, ale ja myślę, że w drodze powrotnej, jak będziemy wracać, w sumie to już można tędy iść. Jesteśmy bardzo blisko ronda, na którym jest chyba kasa i potem będziemy pokonywać schody do jaskini. Tak mi się wydaje.
Słuchajcie, jesteśmy na tym rondzie, restauracyjka, rondo, odwracamy się, no i kasa biletowa. Więc kupujemy bilecik, zobaczymy, czy ta rezerwacja nam się na coś przydała. Yes. 28 euro. By card. Dobra, słuchajcie, udało się kupić. Pani popatrzyła, skasowała, bilecik 14 euro, więc zaraz idziemy tutaj, zobaczymy, kiedy będą wpuszczać. Zobaczcie, tu się właśnie kupuje bileciki, a tutaj jest widok z góry na to zejście, które nas tutaj czeka. I tam jest ten tarasik. Dobra, słuchajcie, mamy to. Teraz takie powolne zejście po schodach. Mamy ponad 600 sztuk. Oczywiście idzie wycieczka. Tak, a wjazd jest z windą. Tak, Adrianka. Windą będziemy wjeżdżać. Tak z ciekawości to ciekawe, czy jest jakieś inne wejście do tej groty, czy wszyscy będziemy dybać pod górę. Dobra, tu fajnie, bo jest koniec. No, mamy tu takiego małego fotostopika. Ludzie tutaj chodzą. Zejście jest powolne, bo każdy robi zdjęcia. No, ale tam będziemy na tym balkoniku my robić zdjęcia. Idziemy. Zejście po tych schodach jest obłędne. O, jest wreszcie ten chłódek, na który czekaliśmy. No. Dobrze, chyba musimy się pośpieszyć, bo mamy 20 minut chyba na dojście, bo my mamy na pierwszą, a jest za 15. I okazuje się, że szliśmy 15 minut, a to po prostu i nigdzie żeśmy nie doszli. No i teraz tu chyba jest wymiana grupy, bo jedna grupa idzie w przeciwnym kierunku, a my tutaj prujemy, już się nie będziemy delektować zdjęciami, tylko prujemy. Potem sobie jak będziemy wychodzić, to chyba sobie zrobimy fotostopy, bo teraz chyba lepiej by było zdążyć na spacer. Słuchajcie, my biegniemy, bo już musimy biec, a tam płynie następny wycieczkowiec. No i teraz uwaga, te wycieczkowce nie ma zwiedzania z nimi groty, tylko po prostu one podpływają na takiego fotostopika, żeby sobie tu wszyscy zdjęcia porobili. A tak naprawdę jak ktoś chce zaliczyć już tą grotę, to niestety trzeba na piechotę tą opcję wybrać, którą myśmy wybrali. A czy to się opłaca? No zobaczymy. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, no i chyba będzie sprostowanie mojej wiadomości, bo jak widzicie, tam ten statek jest pusty. To znaczy, że wykiprował turystów tutaj i będzie tutaj teraz chyba czekał na swoją grupę. Więc z tego, co się okazuje, można przypłynąć sobie tu tym kutrem rybackim, wziąć opcję statku. No chyba coś zobaczymy. Tak, on wpływa tam. Zobaczcie, wpływa do tej groty, do której my będziemy wchodzić, więc zaraz się dowiemy, jak to faktycznie jest. No powiem Wam, że końcówka to jest jednak okrutna tutaj i wyjście tutaj, no faktycznie siądą kolana jak nic. Lepiej się przygotować. Tam widać ze statku schodzą też, grupa schodzi i tam ta grupa ze statku też na 13 przyjechała, więc jest za 10:13, przypłynęła, jest za 10:13, tam ma wejść 200 osób, o, tak to mniej więcej wygląda z tej strony. My tutaj po schodkach w dół, ale dobrze, że już teraz w cieniu, bo słuchajcie, dzisiaj jest kwarna 36 stopni w plusie, w słońcu, a w cieniu da się przeżyć. Tak, da się przeżyć w cieniu. Słuchajcie, tutaj widzicie dwie kolejki takie zderzają się.
ludzie, którzy wysiedli i ludzie, którzy ze schodów. No niestety teraz stoimy w tej kolejce do góry, żebyśmy wszyscy weszli. Ograniczeni jesteśmy czasem, więc nie ma takiego swobodnego zwiedzania, bo wszystko ma trwać chyba godzinkę. Dlaczego? Dlatego, że za godzinę wchodzi kolejna grupa. Słuchajcie, idziemy w takim, no gęsiego jeden za drugim, ale powiem wam, że to robi wrażenie. Kolejeczka się bardzo powolutku posuwa, można powiedzieć, idziemy tip-topami. I teraz tu na dole jest woda. Nie wiem, czy to ciekawe, czy to w ogóle będzie widać na ekranie. Tam jest jeziorko, w którym się odbija to wszystko do góry. Zobaczcie, jakie są takie przejścia wąskie. Dosłownie na szerokość Adrianki. Więc tutaj naprawdę trzeba, że tak powiem, uważać. Piękna jaskinia. No ta grota jest olbrzymia. Tam na górze będziemy zaraz szli, tam ludzie przechodzą. My tam zaraz do nich dołączymy. Nie wiem, czy jest zbyt ciemno, czy to się nagrywa. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy w tej głównej części. Adrianka sobie tak prawie kuca, a ja no niestety już muszę przejść na kucaka. Na czworaka, tak. Ja niestety na czworaka muszę przejść do tego głównego punktu widokowego. No i tu jest główny taras widokowy, tu się kończy nasza wycieczka. Więc można powiedzieć, widzieliście wszystko. Jeżeli chcecie zaoszczędzić 15 euro, czego nie polecam, to możecie uznać za wycieczkę zakończoną. O, i tutaj są schody do tej wody, bo tam niektóre grupy mogą się kąpać. Ta grupa akurat nie wykupiła. Tam jest plażyczka, o, tam nie wiem, wy jej teraz nie widzicie. Tam jest plaża, zejście do wody, więc są tu takie grupy, które mogą z tego korzystać, ale to po prostu trzeba doczytać, o której to godzinie. Każda grupa ma inny plan, żeby tak się samo nie powtarzało. Są też grupy, które, że tak powiem, się wspinają na skałki, tak? Tam obok była skałka wspinaczkowa i też taka grupa jest wspinaczkowa. Słuchajcie, wy tego nie widzicie, ja to spróbuję zaświecić. Tam jest hajc, tam jest wszędzie hajc. Dobra, słuchajcie, wycieczka się kończy na samym dole, w tym samym miejscu, co się zaczyna. Tutaj wsiadają na statek, a my idziemy do samochodu. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Nie pomylcie sobie. Jak ktoś przyjechał samochodem, a wsiądzie na statek, to potem ma trochę przerąbane. Statek firmy Nike, jak widzicie. Tutaj jest. Bardzo ładnie to wygląda. Idziemy. A my idziemy na samochód. Jeszcze raz, jak ktoś pomyli i wsiądzie na statek, to potem ma problem z dotarciem do samochodu. A teraz nas czeka taki najmilszy, że tak powiem, aspekt wycieczki, robienie nóg. Więc jak wychodzicie, można sobie robić łydki lub pośladki. Zależy, jaką macie technikę wyjścia. Zwróćcie uwagę, jest widokowo, statek już tutaj się nabrał ludzi i idziemy. Widoki są. Słuchajcie, jeżeli ktoś wam zarzuci, że jesteście zmęczeni, to w tym momencie stajecie, robicie fotostopa, żeby zaczerpnąć powietrza i już nikt nie będzie się śmiał, że sapiecie. Jak widzicie, bardzo ładne widoki cały czas nam towarzyszą. O, mało tego, jak grupa przejdzie, to cała droga jest już wasza i można sobie iść pomalutku.
Ja sapię tylko na potrzeby tego filmu, żeby nie było. Jak widzicie, Adrianka tam jest w przodu, ledwo ją widać, ale ona kondycyjnie jest lepsza, dlatego że codziennie o 6 rano wstaje na bieganie. Bardzo mnie prosiła, żebym nie nagrywał, więc my ogólnie nagrywamy już tak grubo po śniadaniu, jak to się wszystko ogarnie. Ale normalnie 6:05 Adrianka zrywa się, jeszcze ledwo świta, ona musi 5 km przebiec. No już ci daję oczywiście. Słuchajcie, jak mówiłem, sapię tylko i wyłącznie na potrzeby filmu, żeby udawać, że jest tu bardzo wysoko i ta ilość schodów, zobaczcie. O, tak tu jest. Może to będziecie teraz widzieć. O. I udaje, że wyjście po tych schodach jest męczące. Tak, żeby po prostu zrobić dramaturgię. A tak normalnie to jest lajtowo. Naprawdę lajtowo. Oddech złapany, oddech wyrównany. Słuchajcie, muszę wnieść sprostowanie. Jakby komuś do głowy przyszło wziąć wycieczkę po tych schodach, to ja jej nie rekomenduję. Polecam wycieczkę statkiem. O wiele przyjemniej, widoki ładniejsze i piękniejsze. A te schody to sobie odpuśćcie. Człowieku, masz taką Słuchajcie, pitkę masz na głowie. Dobrze, że mi powiedziałaś, bo bym musiał to skasować. A jednak widzi. Okej, słuchajcie, teraz zrobimy podsumowanie tego, co się dzisiaj działo, a przede wszystkim wycieczki, bo zwinęliśmy rano Majdan i pojechaliśmy prosto zwiedzać tą grotę Nettuno. I teraz tak, jak już wiecie, grotę Nettuno można robić samochodem na parkingu, potem na piechotę po schodach lub stateczkiem. Naprawdę rekomenduję stateczkiem. To nie to, że się nie da po schodach, bo się da, ale akurat żeśmy dzisiaj mieli sakramencki UFO, sakramencki, że z nieba się leje któryś tam dzień. I nie było to, że tak powiem, za miłe, za fajne schodzenie i zwłaszcza wychodzenie po tych schodach. Więc tak naprawdę nie dość, że człowiek się zasapał na potrzeby tego filmu, to jeszcze był cały spocony, no cały zlany potem. Wszystko się kleiło, więc nie było to fajne takie przeżycie, takie wow. Fajniej by było, jakbyśmy tam pojechali tym stateczkiem kutrem rybackim, który tam przypływał, bo faktycznie to jest tak, chłód od wody, bryza od wody, przypływa się pod grotę, na miejscu kupuje się ten bilecik bez problemu, bez żadnego problemu, kupuje się, bo jak już wsiądzie się na statek, to ten bilet się na bank dostanie na miejscu, nie ma czegoś takiego, że się go nie kupi. Zwiedza się grotę, wsiada się na stateczek i płynie się do Algarve. A tutaj jakie mieliśmy przygody? Na samym początku nie wiedzieliśmy, czy w ogóle zaparkujemy, To był po prostu fuks, żeśmy zaparkowali. Bardzo, bardzo daleko od tej kasy. No trzeba było dybać do tej kasy tak z kilometr pod górkę. To ten kilometr był dla nas bardzo prosty, no bo to takie lekkie podejście i super. No ale potem to już gdzieś to zejście po schodach jeszcze jest na wesoło, ale wyjście już nie jest wesołe, naprawdę. Więc jak macie możliwość i nie chcecie się mordować, a tu nie ma bryczki z końmi, która was wywiezie na samą górę. Nie ma windy, jak Adrianka obiecała, że będzie winda, to też jej nie było. Chyba że winda do nieba. Więc tak, ogólnie polecam to łódką, a jak ktoś nie musi, to niech nie to niech sobie odpuści. Jest to atrakcja taka, no spoko, ale to nie jest takie, że wow,
Wow to było na La Pelosie. Tak, La Pelosa to było wow. Takie, człowiek przychodzi i mówi wow, co za miejsce na ziemi. Wow, co za miejsce na ziemi. Jak człowiek trafia na La Pelosę w taką pogodę, to po prostu to jest taki urywek z raju w tym miejscu jest. Tym bardziej, że fajnie się tam potem śpi na klifach. No to jest akurat torpeda. Tutaj takie, powiem tak, no byłem, zaliczyłem, okej, fajnie, no ale jak na La Pelosę bym pojechał jeszcze 10 razy, to do tej jaskini, do tej groty już byśmy z Adrianką nie kupili kolejnego biletu. Nawet łódką, nawet Tylko męczarnia, nie? Za 14 euro. No, atrakcja, którą trzeba zobaczyć, fajnie zobaczyć, ale taka sobie, taka trójeczka w skali 5-stopniowej, nic, jak to mówią, kupy nie urywa. I teraz tak, słuchajcie, my teraz mamy wyznaczone niestety z 50 km drogi, to jest jedna z najdłuższych tras, jaka nas czeka. Znów przejeżdżamy przez Alghero. Mieliśmy zostać sobie jeszcze w Alghero, bo tak nie mamy żadnego ciśnienia. Mieliśmy dzisiaj spać w samym porcie, znowu za free, bezproblemowo, ale lecimy na Bossę. Więc my teraz lecimy na Bossę i praktycznie spotkamy się w Bossie, jak już dotrzemy na miejsce. Ja miałem nie nagrywać, ale w sumie jak człowiek już tak wyjechał z Alghero i nagle okazało się, że jedzie taką drogą wzdłuż wybrzeża na wysokości. Ona jest bardzo podobna do tej drogi w Chorwacji, co żeśmy jechali wzdłuż wybrzeża. Po klifach, tylko nad klifami. Tu się jedzie, a zresztą zaraz Wam powiem. Słuchajcie, na Sardynii obowiązuje 50 na godzinę, a jak jest szybciej, to i tak jedziecie 50 na godzinę, bo są takie drogi, jak widzicie na załączonym obrazku. Jest tutaj gdzieś autostrada, faktycznie jest autostrada, żeby środkiem przelecieć, no ale no co, no stracilibyśmy coś takiego, a sami widzicie, jak to wygląda obłędnie. No jest pięknie, jest pięknie. I są tutaj miejscówki, są tutaj dzikusy, więc jak ktoś lubi takie klimaty, to jak najbardziej tak. No my lecimy teraz do Bossy, no i zobaczymy co dalej. Naprawdę jak się jedzie tą drogą z Alghero do Bossa, no to jest widok nieziemski, że tak powiem. Nie spodziewałem się takich widoków na Sardynii, że takie piękne widoki są. Zobaczcie teraz tu, pod czym będziemy za chwilę przejeżdżać. No, już czekajcie. Zaraz za tego zakrętu jak wypadniemy, to zobaczcie jaka w ogóle w skale wydrążone, dach wybetonowany. Co to miało być? Jak to w ogóle wygląda. I lecimy na samym skraju. Adrianka nie patrzy, bo jest przerażona, bo tam jest przepaść w dół. No, po prostu tam jest kawał przepaści w dół. Pionowa skała w dół. A my tutaj teraz... Więc ta droga z Alghero do Bossy naprawdę cudowna. Jedzie się 50 na godzinę i podziwia się obłędne widoki. Tutaj możecie słyszeć, jak wiatr wieje. Zatrzymaliśmy się dosłownie na chwilkę na takiego fotostopa, żeby podziwiać taki punkt widokowy. To jest tu taki parking na punkcie widokowym. On jest tutaj za tymi krzeczarami. Tam jest Adrianka, macha do nas. Tam jest Adrianka. Tutaj stoi Benek. O, jest ten taki parking. Można by było jeszcze tam wyjść. A, spróbujemy, też tam wyjdziemy, to jak stamtąd. Jak już tu jesteśmy, to pójdziemy w tamtą stronę. Tam idziemy, w tamtą stronę, Adrianka. No to tutaj jednak opłacało się bardziej wyjść, no bo tutaj już też taka konkretna panorama.
Tam jest bossa, do której jedziemy. No jest tu taka siateczka, przez którą można by było przeskoczyć. O, no warto, chodź, tędy tutaj zobaczysz. Warto to zobaczyć. Sobie tędy przejdziemy. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo wiadomo, wieje tutaj niemiłosiernie. Jesteśmy teraz chyba 550 metrów nad poziomem morza. Tak nam tam Garmin pokazuje. No i idziemy tutaj jeszcze sobie to zobaczyć. No wygląda to nieziemsko. Jest widoczek. Nie spodziewałem się takich widoków na Sardynii. Naprawdę. No i tak, jechaliśmy do Bossy, no i niestety nie udało się. Tu się szykuje zachód słońca, ale on będzie za chwilę. Teraz zobaczcie, to jest nasza miejscówka na dzisiejszy wieczór. To jest nasza miejscówka na dzisiejszy wieczór. Ja Wam zresztą zaraz pokażę, jak podejdę do bęka. To jest z drugiej strony bęka, ale ten Mercedes, to powiem szczerze, że ma 4 metry wysokości. Wygląda jak torpeda. Nieźle. Dobra, i sobie stoi Benek, a Benek stoi na takim klimacie. Nie no, zresztą, co tam będę gadał, teraz zobaczcie, jak to wygląda. Z jakim dzisiaj mamy tutaj widoczkiem. Ja mam tutaj mamy sąsiadów jednych z tej strony, tam mamy sąsiadów drugich. Ok, i teraz tak. Jest torpeda, jest klimacik inny jak do tej pory byliśmy. No plaża jak z księżycowa, jak z filmu science fiction. Ja idę tam na samą górę tam wyjść, a w międzyczasie puszczam Wam obraz z drona. Żeby nie było, ta miejscówka nie do końca jest free, bo są tu wszyscy porozkładani, a sami dobrze wiecie, że nie wolno się rozkładać na Sardynii. Wszyscy tu mają leżaki, leżaczki i wszystko na zewnątrz po prostu wywalone. A w tym samochodzie, o którym tutaj widzicie, ta Toyota, jeździ Ranger z kasą fiskalną, no i po prostu kasuje za dobę. Uwaga, doba na tym miejscu, o, na tym miejscu można mieć taki widoczek, też niezły, prawda? Jak to super wygląda, jak tak jak ktoś zbuduje. Tam jest cała wysepka, a my pójdziemy tam do góry. I taki widoczek w tym miejscu kosztuje, uwaga, 15 euro. 15 euro. Ale żeby nie było, proszę, gaśnica jest. Więc poczuliśmy się w tym momencie bezpiecznie. No super. Po środku niczego, po środku pustkowia jest gaśnica. Człowiek od razu się inaczej czuje. Dobra, Ranger jedzie i sprawdza każdy jeden samochód, zapisuje sobie, czy jest opłacone. Więc my mamy opłacone i sobie już tutaj zostajemy. Bo szczerze, no tak żeśmy jechaliśmy sobie i zobaczyliśmy tą miejscówkę podczas jazdy, a to jest dosłownie 7 km przy Bossa. I ja po prostu mówię, chodź zobaczymy, jak to tu wygląda. No i skończyło się tak, że zostaliśmy, a nie żałujemy tego, bo po prostu miejsce jest naprawdę warte w cudzysłowie tych 15 euraka. I teraz wygląda to tak, że zobaczcie, ile kamperków tutaj stoi na wybrzeżu. Super stoją, ale jak żeśmy tu wjeżdżali, to faktycznie cennik gdzieś tam był wystawiony, więc to nie jest, że tak chłop nas wziął z zaskoczenia.
mniej więcej psychicznie byliśmy na to przygotowani. No, tak to wygląda ta miejscóweczka z góry. Mam nadzieję, że to widać. Faktycznie jest fajnie. Jest fajnie. Te 15 euro jest do przełknięcia. Podejrzewam, że za chwilę zacznie tu brakować miejsca, bo tu coraz więcej ludzi przyjeżdża i sobie szuka. Więc nie do końca wszyscy się załapią. Widok na drugą stronę, tak szybko wam pokażę. Jest tu ten komin. No i podeszliśmy sobie tak do tej wieży, a mianowicie jeszcze bardziej do niej podejdziemy, tak żebyśmy ją mogli dotknąć. Sardynia jest, na Sardynii tych wież jest mnóstwo i z tego gdzieś coś wyczytałem. Miały oczywiście one charakter obronny, ale także ludzie w tych wieżach mieszkali. Niektóre po prostu były zamieszkałe. Jest potężna. Na niektóre oczywiście można wchodzić, a niektóre po prostu są nie do zdobycia. Tak jak tam, bo jak zobaczycie, przejdziemy dookoła tej wieży i nie ma tutaj żadnego wejścia. Czekajcie, bo tu mi zachód słońca po oczach daje, więc jesteśmy z tej strony. Zobaczcie, nadal nic. A oczywiście okno w tej wieży jest. Można by było ją zdronować, a zresztą myśmy już to zdronowali, to może będzie widać coś na filmie.